Wel, y nofa, mae am byth, ie, ac mae'r ffucking cefn fi, ie, dwi'n o'n yna. Ie? So, cael tan gwna thwnna i fi, a da der, cos o'n meddwl sy'n hilarious, so fi'n cael tramp stamp. A o'na ydy tatoo mae painful dwi wedi gael yn bywyd fi. A nes i ddeud, pryd nes i ddechrau nofa, oedd o'n mynd i Bangor, Cardiff, London, New York. A dwi dal am wneud hynna, cyn fi farw, dwi'n meddwl. Wel, jyst un gig yn Cardiff, un gig yn London, un gig New York. Oed yn Rio de Janeiro, lle. Enw fi ydy hi, Roland Jones. Dwi'n dod o sling. A dwi'n gwneud bach o celf fyddiau. O'n i'n gael F a E's yn Cymraeg y bydda. A wedyn gysi B yn celf. So dwi'n eitha... Dwi'n mam yn ignorio B na, ia. So felly i'n mynd am y B na ni. A wedyn... Ai, wedi mynd o fyna, basically. A... Nes i penderfynu yn y Art Foundation. A hwnna oedd y beth gorau nes i yn fy mwyd. Ti'n dod i cyfarfod llwyth o bobl dros Gwynedd i gyd. A wedyn... Ti'n gael ysbrydoli neu pethau wahanol, ti'n gael tri allan pethau wedyn diwedd y blwyddyn ti'n gael neud exhibition dyn, a wedyn... Os yw'n rhywbeth rili fulfilling i ni, dwi'n fel nes i penderfynu pryn o'n i'n ta 5 oed o'n eisiau bod yn artist, fatha Neil Cannon off Art Attack, ond wedyn dyna... Swn i'n gael fyny'n artist wahan, achos chi'n gael y rei bobl yn sy'n artist, a wedyn maen nhw'n gwneud craft, a maen nhw'n gael fyny'n artist. Wel, mae yna gwahanol fathu y gelf sy'n gallu cael effeithiau wahanol ar gwahanol llyfydd. Mae dadu dyn ni'n miwrwl a mental health, oedd yn deud don't be afraid to ask for help. Oedd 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 eithaf positive impact fel a wedyn efo cyffyn, lle caffi dwi'n gweithio yn, oedd yna, mae yna ogan sy'n gweithio yna, di wneud miwrwl o dau draig a wedyn eitha, mae yna photo op opportunity i chi gael draig bach a draig mawr. Dwi chi'n gweld y positif o bobl eisiau tynnu llun o flaen rhyw mifril a eitha bod yn involved. So dwi'n dweud weithiau sy'n trwy provocio ond weithiau dwi'n licio ni pethau nes. Wel, y darn mwyaf ffynnu, wel, dim o ran quality gorau, ond dwi'n meddwl y darn gorau o'n i ddynid, oedd efo workshop efo Rodri Owen ag Ista. Oedd ni'n cael eitha, neu drwbeth oedd nisio i dodran oedd Rodri Owen dynid. Nes i ddod o bwyall lle bod i'n mynd workshop yma, a wedyn efo'r grŵp roedd wedi decidio chwalu yr opposition yma, a wedyn troi fo'n i cadar Steddfod, a wedyn nath ni'n llosgi fo. Wedyn nath ni elo fo Prince George's Throne, Viva Grenfell, a wedyn nath hwnna gael ei tŵrio rownd Cymru i gyd, a wedyn oedd yn y Steddfod, a gyda ni'n cont bach ar y top. Yn y reaction gallery yn dweud, he's just trying to be offensive, blah blah blah. A ni sydd wedi ti'n fod mwy offended o Grenfell na rhyw... darn bach shit o gelf. Provocative ad i fi bod eitha os ti'n defnyddio dau rhywbeth hollol wahanol a wedyn mae'r eitha'r combination o pethau wahanol yn neud o yn provocative. Sa'ch ti'n cael Barbie doll a Prince Andrew. Mae hynna'n reit provocative fel ar jyst ar y camera sydd fan di. Ia, dwi wedi bod yn neud t-shirts nid oes Tori yn y Chris Dion. O'n i'n mynd am dwi'n meddwl amdano fo roth gwydyddol, ond i ti'n meddwl bod mae'r t-shirts yna'n reis fyny. Un o'r reactions hefyd i'r t-shirts oedd Ben Segyr di gwisgo i Fika. Oedd rhywun di cwyno ar efo ar Twitter am bod mae Hansh yn funded by S4C yn funded by BBC sy'n fod yn impartial. A dwi'n gorfod mynd trwy bydd i llwyth o bobl yn siarad dweud, I'm gonna go on lawr, cos mae'n impartial. A just, it's t-shirts ddo! A thought, os mae'n disagrifo fi'n o faint, cyfwn i f***. So, ni wedi cymryd lle dros Comprect ddosod, a o'n i wedi bod yn ei cael fan ta taid yn is, oedd ni wedi cael art exhibition yna, fe o goriad efo music live, yna bar yna. Ond o, ogyn drws nesa, oedd o'n dweud sa'n helpu fi, a oedd o'n dweud sa'n sortio temporary license fi efo'n oswan, mewn y mis cyn iddo. So, o'n i wedi meld, dwi'n gwybod poen yn hyn, oedd o'n gwybod i ddeitha fi ar drwod cyn agor, o, dwi wedi sortio'r license, na'n byd sti. A o'n i dda, na, ffwgi, lwn i'n agor, ie, ie. Ie, nath ni'n gael tri band ar, a nesaf dy deg gloch efo cops yn mewn, cael bod yn lawr, cos o'n i'n meddwl eisans.
Neu ond shit basically, ond wedyn nath y dad oedd allan, dath i ddeth ar gynnyrchu'r record label allan o'n nhw. O'n i wedi dechrau ar y pub, wedyn nes i gorpion bach, wedyn pastell ar efo, wedyn tri o'r doedd. Ai, so just record label di o'n. Ella un drwnod pan dwi di hen eiddio yn bach ar y pen, mae'n gall na i dechrau meddwl am nid eto. Dwi'n meddwl y pwynt yfa a'r pwynt gadael ydy fod yn alternative. Dwi eisiau soli trwy bobl eraill bod y record labels mae'n cymryd amser hir i pethau gael i ryddhau pethau fel e. A dwi'n meddwl y DIY ethos di o. A jyst nid oedd un yn lle mynd i studios yn rhywbeth well am bod un control o beth sy'n neud un yn lle gorau gwrdd fe ffwr. A ddisgwyl. Os dwi eisiau releasio canuion, dwi eisiau releasio beth sydd dwi eisiau fo swnio. Be sy'n nesaf i fi ydy dwi eisiau ella canolbwynt i mwy o'r printmaking yn bach a wneud bach mwy o paint o figurative. A trio defnyddio mwy o pensel i sgetsio mwy. Dwi'n sgetsio digon ar hynny. Dwi'n fan, dwi'n licio cael gwleidyddol, ond dwi'n lle dall, mae'n mynd yn boring os i just mond yn y politics. Dyna pam dwi'n licio gwneud llyniau lliwgar weithiau.